Chun le jo melmuna janglum sung. Kum 20 in mang o, chun le jo melmuna tin ka bol in. Na jon hen kol kai jong leng. Sing sung jing vai na hom thim o, choi til ka lai ten. Kipa um in. Tua ka umna hon hi ahile, Kegeljang, Moirang, Bishnupur chunglang ahin, tulai tah hi houbung harvest camp ka bol jan lhah kipan Sunday nilhah chan ka kiman diu ahin, ka koma tou hi, ipa hi chomcha khat tahsa thu hile Pathen thu dang hijongle kahung kihoulim hon ding ahi jeh in, masapen in, kapa hi amin henlang, akho henlang, tengle anatohna hijongle, tuletua hi houbung sunga ipi mopohna nei am, cha le nao itobang am ti chu ama le ama kiphondohna khat in nei intin, tengle, kadoh nom thucheng khat le ni kadoh ding phat chomcha khat kahung kihoulim hon ding ahin, lunglut tah a neina ngaipeh diu kahin tem u ahi. Tuin, namin henlang, nakho henlang, tengle natohna hijongle nahepa. Themkhat nang le nang hung kiphongdoh tare o. Kei le kamin hi Reverend Thongngam akitin. Katohna mun hile FNLBC a Mission Director. Kakho hile Moreh Kima Tiangnom Village kiti kho ahi. Cha pasal thum kanei in, numei thum aum uvin, tutuin. Kachapa alenpen haosa na pangin. Abana pa contractor, business abolin. Athumna pa hi USA a tuhin a company a, assistant manager in aumin ahi. Kachanu alenpen a jinei tan tun ni aumin, aneopen in tuhin BA final abol lai tai. Reverend Pu pa hi kivoppi nom tah hin, camp mun jam khat a kakitho tauvin, mi kineosah tah, chuteng le burden nei tah, lhagao mi tah hin. Hijeh chun tuni a hi phat chomcha kahin mankhom hon ding ahin. Nakum jong ijat tam hin sei o. Kakum hi 71 ahitai. Kum 71 ahitan. Kalep min, Canaan gam alhun jou uva khangdong cha banga Pakai a dinga hattah a kigel banga hi, hepa jong hi kum 71 ahivangin, Pathen natohna hi khangdong banga, haltah le chuteng le feltah a Pakai natohna lai ahin. Tunia hi, amasapen tah in tua hi ama hi, New Life a hi Mission Director ahin, hinalom na pa. Ahin, hiche amaho houbung hi, tuletua hi, kho ijat ham, tiho chu themcha khat hi kahin doh chet be nom in na. Kho 22 ahi e. Kho 22 ta na. Kipa umin houbung a in kingailutna umin phung le chang thu kisei pon. Che kingailut a insung khat banga hi Pakai natoh khomna houbung khat ahin, anom lheh jengin Lamka a jong kivoppi anom in. Tunia hi, hepa hi, tu khanga sei dia hi milui ahitan, kum 71 ahitan. Ama hi Pakai lhacha Pathen natong seh hilouvin, tahsa lama jong chonna khanna hetah. Chuteng le ipu ipa gou ti ding tante, pao gil hihen lang, la pao hihen lang, chuteng le aman jong, ipu ipa lakai a la ho jong, ana sem ho jong, akihe in, achu tuni hin pu le pa lakai a la khat le ni asem ho jong, asem lona jong in seipeh u hen lang, chuteng a ahile, tu khanga hi khangthah hon Tu khang a hi khangthah hon chu hola ho hi ja jong kija kha talou. Chuteng le ija kha lou jeh a chu agilna, agil louna jong kihe talou jeh chun hepa hin lalui ho khat le ni asem jong kana het jeh chun asem a um a ahile, asem dan toh hin seiyin tin teng le ala jong chu tu eiho thopa pao hin jong hin len tin khat le ni ahet a baihat um jong le hin sa le kipa um inte. Kanu le kapa, kapa 95 ahung thi tan. Kanu abanin ahung thi kit tan ahile. Song katunpeh uvin. Kholai a song katunna chun kanu le kapa melmunan la khat kabol in. Gollui pauvin. Chun la ju melmuna Janglum song. Kum sot in namang u chun la ju melmunan tin la kana sem in ahi. Asah dan chu ahile hin sa leng. Chun le ju melmuna Janglum song. Kum sot in mang u chun le ju melmuna tin kabol in ahi. Kipa umin hiche pu le pa laka hi ken jong kangainom tah ahin. Kum lhomcha chapang kahi vangin, tulai in khangthah hon hiche la pao hi akihe be tapon. Tua eiho pao a hi akile kit lou va ahile khangthah hon kihe thei talou jeh chun tu eiho tho pao a hin na kichehsel a tua nala sem chu. Tua eihon itho pao a hin na. Hilchen ding le iti hilchen ding ham? Hiche le. Kanu le kapa melmuna a khosunga kaphu song. Kum sot in kanu kapa mel a kamu dingin, kholai sunga hin suhset louvin mang den tan ta kabolna ahi. Tule eiho pao a. Kipa umin, tulai in media a jong hitabang pao gil a la kisem pu le pa lakah a la kisa hi hoilai jong kimu behseh pon ahile tunia hi ipa a kona hi gollui la ti ding tante, gollui lakah a la kisa khat ngai un, adang ahet a um a ahi jong le khat le ni jong in seipeh be hen lang chuteng le asah jong hin sahpeh be leu dei aume. Nahet um nalai a? Kapan kaneo lai a ilchoina khat aumin. Ajeh chu kapa hi thingnoi mi ahung hat in. Naga thingnoi mi ahung hat lai in, Naga thingnoi mi nasel e tin sepai hon aman uvin. Akem uva, leikhu noiya akhum uvin. Hichea chun kapa hi, kei neocha kapan lai in, chulai chun kapa hin la khat eibol den in. Ala bol chu hiche hi. Najon hen kol kai te jong leng. Singsung jingvai nahom them u choitil kalai tan tin la ana bol den in ahi. Tuni geiyin kasumil pon. Hiche ala bol chu hin sang kati. Najon hen kol kai jong leng. Singsung jingvai nahom them u choitil kalai tan. Atin. Achu ipi ham tile. Napa jail a um inting, leikhu noiya eikikhum jongle. Insung vai ana pu them in, nahom them in. Kahin nalah a, kacha masapen, nangma nahi tia, ana inila choina ahi e. Lungset um lheh in la chu. Pa a songkul la a um laiya, chapa tahpen mopohna apehna, ala choina hin agil lheh in chuteng le lunghel jong um in lakai hi. Kipa um lheh jengin chuteng le hepa kum 50 lang tolom na, natohna Pathen natohna hi. Ipau hin kum 50 le ti ho. Pakai lengpi leiya na ahin toh ahitan. Hiche Pathen na kum 50 lang Pathen na ahin toh sunga hi, anatohna hi agentheina khat dong u hitin, genthei kisahna khat kahoulim sanga aman nagel intin. Kum 50 sunga Pathen na atohna hi genthei kisahna pen khat toh in seipeh untin. Chuteng le Pathen na kum 50 atoh sunga ahinkhoa dinga asuhmil theilou akipana pen khat. Hiteni hi tunia hi doh ding tamtah um jongle aman kum 50 sunga gospel kipan thupha seiphonga na atoh sunga genthei kisahna khat hin sei intin, ateng le akipana pen khat jong hin seipeh leu kan tem e. Kipa umin, Pathen na kan toh hi 71 na kahung pengthah ahin. 72 in tahsan a bapti kachangin. 72 kum lhun maman Pathen natong dingin Pa Thangpu ahung tauva, khangthah umlou hitam gospel natong dia ti chun, mitlhi pumin kahung kipedoh in. Ahile 74 in evangelist in soldoh tauvin. Ahile, chulai chun an neh tui don ding jong umlou. Ojo nung kanu a Pathen na kana toh ahin, kum 20 tabang hi losang louva Pathen na kana toh ahin. Kagentheina pentah chu losang lou kiin, kahung jinei jou a, kahung jinei jou hin, losang louva Pathen na ana kitoh, ana kigenthei behseh jeh chun, Pathen na hi toh da tang kate. Thing ho karvar jo bol ing kating, Pathen natong ho son tang kate ta. Kahung kigel a, ahile, hiche a Pathen in pha eisah lou phat in, Pathen natong lou dinga kagel lhah ni, kagel lhah jou, ani thum nin gari ka accident in. Hiche ka accident na chun, athi dinga kaum laitah in kaloinu hangin, Pathen natongsa nahin, Pathen natong lou dia nasei chun na kasa behseh in. Kakap in. Kei Pathen natong dinga nang jia hung kai a, Pathen natong lou ding kisah ahita. Aka, ahina chu hahsa kasa ni chin chu, hahsa kasa pen e. Kaloinun Pathen natoh teitei dia ta, aka jing chu, chu chu na kasa pen e. Jo teng le akipana pen jong chu hin seinan tin, hiche asei jing lai hin Pathen na voluntary a genthei tah a ana toh ahin. Genthei tah a Pakai na ahin tohna hi, chuteng le kitah tah a Pathen na ahin toh a kona tunia aga amu, kiti mai le Pathen natohna a jong chu kitah tah a kitoh a, chuteng le hahsa tah a Pathen na akitoh a ahile, vana Pathen in kipaman eipeh ding gu hilouva, leiset jenga jong aga aum dan hi, ipa hin tampi sei ding anei ding katahsan in, insung thudol langa jong, hijongle abonchan sei jou hih jongle, genthei tah le kitah tah a Pakai na ahin toh a kona hi, aga Pathen in insung lang hijongle, ama tahsa sung hijongle, ipi amusah em ti jong chu themcha khat kan doh ngal in, chu jong chu hin seipeh be leu phante. Genthei tah a Pathen na kan toh lai hin, Pathen in nasatah in eihin houpi in. Kahung kipat ngelngel chu Pathen lungset in houbung hi ken kalah lut mong mong hi houbung sagi ahi. Hiche Pathen in lhagao lama eihin malsomna hin. Chule kakhona a thu kaseina hung pengthah a, Reverend ahilouleh Pastor hung chang hi tuhin mi nga aume. Keima toh tongkhom. Chule tahsa lama phatthei kachanna hin chapa thum kanei hi, tun khat jong a upen jong BA ahin, ajinei in cha li aneitan. Alhumpen pa America a aumin, America in jong aneitan. Sum le pai kalhahsam nusia in thot theitan. Chule amilai pan tuin thing abol in tun mahajon akaitan. Gari nga tabang aneitan. Tata ni anin, JCB anin. Chule Shaktiman ni nei in, Kala nei in. Chule numei lah a upen in BSc nursing achai in tukum medicine phaten aji nei in. Chule Pathen in malsomna chu kavaisat lheh vang chaga kavah in. Chaga kavah ho hi mi gup BA achai tauvin. Chule mi 12 in 12, 11 asim tauvin. Tuhin kakhon a mi 24 um nalai in. 10 ahilou le 9 sim ho, chapang phatpi tuhin kanei nalai in. Ahile England te toh kakikhop jep in tuhin Pathen lungset in chaga vahna kon in lhasih le 80,090 in thot jing uvin. Amen. Tuhin houbung ala chom jouse panpina kape thei in. Bible College hi eipao a Biminchan akibol in tuhin graduation lasa hi mi 200 val tan. Tukum jong chun mi 64 akai in. Chong hi akipat a pat a board chairman kahi tuchan gei in kapon nalai in. Chule Pathen lungset jal in kakhon a Baptist chang hi Kolgam a mi 300 val ahitan. Phaigam a mi 500 val ahitan, 800 val hi kei khon a Baptist chang ahitan. Pastor kahi a pat a kamo gop doh hi tu 27 alhing tan ahi. Chule kajinei a pat a tuchan hi tua hi kum 50 lhinna Golden Jubilee manna ding hi kum thum avat tan ahi. Hichan hi Pathen malsomna kahung channa ahi. Kipa um lheh jengin Pathen natoh tila chu genthei tah a Pakai na ahin toh ahin, kitah tah le chuteng le tihtah a Pakai na ahin toh ahi. Jesu hi dihtah a ijui a ahile jui man aume ti chu ipao va konin imu tauvin, Pakai na dihtah a kitoh ahile van khopi a kipaman san ding seh louva leiset a jong kipaman, Pathen kipaman san ding tampi aume ti chu ipao a kona chu ijao ahin, Bible College chu amin ipi ham nati pa? NLBBI. Ahile. New Life Baptist Institute, Bible College kiti. Moreh a na. Moreh a kibol ahi. Eipao a simna hin koi tabang alunglut ama ahile, ichan gei sim thei ham, course hi ipi ipi um ham tua hi? GTC a kipat a BMin chan gei um ahi. BMin na. Oh, BMin chan sim thei ahi. Moreh muna Bible College ahin, koi tabang athanom ma ahile, Pathen thu jil theina mun ahi ti jong chu ikihetsah ahin. Tun ajo a kahin doh, Pathen na kum 50, Pathen na ahin toh sunga hi gentheina jong tamtah um banga, kipana jong tamtah um ding ahin katahsan in, hijongle tamtah lah a chu kipana dehset khat chu um tei ding ahin, hiche akipana pen jong chu ipi ham ti chu hin seipeh leu kipa um inte. Chule kakipana len pen ahile, Pathen in imanchahna Crusader kaiya altar call a mi lhagao mangthai ding, huhhing hung chan hi, hiche kanatohna kakipana len pen ahi. Kipa um behseh jenge. Pathen natohna kona kipana tampi um jongle, Pathen thu mihon asan uva, hichea kona min kisea Pathen abel a, Jesu Christa huhhingpu a kisan kamu chu ka Pathen natohna kakipana len pen ahi tin, kipa um lheh jengin tuin achaina a dingin, inam sung, i society u sung uva hi Pathen natong adehset a milui ho hi aban ban a ol ol a kahin houlimpi ding ahin, tua hi ipao a hi kahin pat ahin. Kum 50 chunglang Pathen nahin tong ho hi, aban ban a ol ol a hin houpi diu ahin. Hijeh chun amaho hi kum le lha jong kum 70 hung val ahitan, Pathen na atoh diu jong hi akum tam talou ahin, hat jou talou ding ahi jeh uvin, tua i society uva Pathen natonga hung kipan thah ho le hin tong til ho, chuteng le atong jing lai ho, chuteng le hin tong be di ho jouse a dinga hin, tilkhouna, iti Pathen na kitoh le kilolhing di ham, ahilouva ahile itobanga eitilkhou nom uvam. Hiche chu tuni in aman thuchaina jong hin tin, Pathen natong ho, khangthah lang ho hen lang, ahin tong di ho hen lang, Bible jil lai ho hijongle, tilkhouna hin neipeh leu kipa um inte. Ka kipah e, tulai khangthah hon Pathen na mong mong natoh diu ahile, number one a, taona nei diu, Pathen kouna nachan hinam ti, Pathen kouna nachan mong mong ahile, Pathen natong ding kigon, khatna. Anina a, Pathen na natohna hi, sum le pai a nakingap lou ding. Pathen a nakingap ding. Chule kitahna. Chule gunchuna. Chule kineosahna. Hicheng thum hi khoni sut a nanei ding. Chule mihem mong mong a nakingap lou ding. Society a nakingap lou ding. Pathen a nakingap ding. Nagenthei neo le Pathen a natao ding. Nadei nangeh le Pathen a natao ding. Gollang nahi le, ji nathum le Pathen a nathum ding. Inchen jong Pathen a nathum ding. Mihem a nakingai lou hel ding. Na society a nakingai lou ding. Chule, achaina ka kasei nom chu, lhaset kiti le. Thangtom, lunghan thangtom le lhaset nabol lou hel ding. Hicheng hi phatah a nabol uva ahile, nikhat ni le Pathen in lhagao lam hin tahsa le namalsom ding. Kei jong phatthei kachanna chu hicheng chu ahi. Kipa um lheh jengin tunin Reverend Thongngam Pathen lhachapun phat chomcha phat eiman khompi jeh uvin achunga kipa thu isei uvin, Pathen ama jong hinkho sotna damtheina pen tin, chuteng le Pathen in tuma bana jong Pathen natohna Pathen in hattah in hin mangcha jing hen ti chu tuni a hi itaopeh nau ahin, kipa um e hepa o. Kipa um e. Tuni a ikihoulim nau ana ngai ho jouse jong Pathen in abonchan phattheina boh hen.